Pernahkah Anda berpikir mengapa kucing suka mengeluarkan suara mendengkur? Apakah Anda benar-benar mengira ini adalah cara mereka menunjukkan rasa suka kepada Anda? Sebenarnya, suara mendengkur ini juga bisa menjadi metode penyembuhan diri. Biarkan saya menjelaskan. Kucing mengeluarkan suara mendengkur yang berirama melalui getaran di tenggorokannya. Frekuensinya di antara 25 sampai 150 Hz. Pada akhir tahun 1990-an, Dr. Clinton Rubin dari Universitas Negeri New York menemukan bahwa suara frekuensi rendah dapat membantu meningkatkan kepadatan tulang, dan suara mendengkur kucing dalam rentang frekuensi ini diketahui para dokter hewan. Dibandingkan dengan anjing, kucing memiliki kecepatan pemulihan yang lebih cepat, terutama dalam hal cedera tulang, karena mereka sering terjatuh dari tempat tinggi akibat teralihkan. Meskipun cedera parah, sebagian besar dari mereka dapat bertahan hidup. Inilah mengapa dikatakan bahwa kucing memiliki 9 nyawa.